Sut brofiad ydi o i chi ti bod yn rhan o Gynllun Sgripio Lwyddan? Mae wedi bod yn gret jyst cael dod yma a cael yr amser i eistedd lawr mewn tywelwch a jyst gweithio. Braf. Ie, wedi bod yn rili neis. Cos beth fi'n ffeindio fwyaf anodd amdan sgwennu ydi ffeindio'r amser i wneud o, a ffeindio rhywun, dwi angen rhywun tu ôl i fi jyst yn dweud, come on, man, ti'n gorau wneud o erbyn hyn a hyn. So mae wedi bod neis cael cwmni Fran Wen tu ôl i ni yn dweud, gyda ni deadlines bach, ond eich casual ar y fy'n bryd. A dyn, obviously, Alec Jones Williams yna bob wsos yn edrych dros yn gwaith ni ac yn deud ni gael ymlaen. A mae wedi bod yn hyfryd achos di o roed trio pwysio ni mewn unrhyw gyfeiriad. Mae wedi gadael ni wneud stwff erbyn yn hynna, ond mae o'n dal yn cefnogi ni. So mae wedi bod yn gret. Mae o'n deud, bob tro dwi'n gadael o, dwi'n deud wrth bobl. Bod ni'n cael cyfarfod bach efo fo, a wneud o ddeud, reit, wel, nes ymlaen, pam wneud i ddim? Na, dwi'n mynd i ddeithio chdi. Na, fi wedi eisiau dweud. Mae'n stopio hyn rhag deithio ni be'n neud, sy'n really cool. Mae'n ffordd i da genogi rhywun ag i gadael rhywun fynd efo'i trywydd i hynna.